I do, I ma ta me video ni si. Uwe do gi owo kan me, de e kun mi, uwe ni ya tie boyo, ni ya liye ke mu gbo e. Odafe widow, emi ni yore tamo sa we me so we ge ya tama we no. Were, emi ni ma ka u de ya we mi gbo. Now, were gbe ladian, ka hwe pa. Uwe, e ma ta no, ogi owo kan me gele kun mi. Were gbe ladian, were gbe ta. Ka hwe pa. Uwe ma ta no, ogi owo kan me gele kun mi. Now, when you tell me where we met ya mwe bore, thank God who water. I ma ka won no won pa. I never hear am for any corner. Water. Now, esagagi ma mu bona. Yari e bole le. Oh God. Uwe ni ya mure. Uwe ni ya mwe bore. Ni o ni ya tie a secret. If really say my wife enemy, she's not sick. Ugele ma won de. Awe no ko won kian, ugele ma won de. I love that place. Now, if you do, Nikki are media na, ita we mwe bore bet, idoge mi okpane. Omo no ma me wina era no mi go. Mi ya gi ze logo so wa kugbe na. Ovio lokula de viro nigbe. Avie bola dia, ana atie, that was 2015, 2016, 2017. Ara atie bole le ya. Now, me ti ta we, aru okpa mo oge ba me gi mwe bore. Odafe widow, owe ni ya mwe bore. Do ogi obo kame, eme kidney okpa. Do ogi obo kame kwomi ato. Owe ni ya mwe bore. Ivie do. Now till Friday. Ya ya mwe bogbe. Ya atie e live video. E kana prepare mi ya. Eke ni anjo wa be bere we. Eke ni wa ka jo na na we. Ebotono. Itie. Obo kame na gele ame. Emi ame. Ina we. Eme mi ame. Na ye lala na no gbe. Ogi ame, o ipo gi ame. Bela ya tie. Ao, eme. Aga mi we ya fe ogogo. Erabo. No ka we gare. Bi okori omo. Yana me ke gbela tare bo edo. We, ogi omo kame. Gome, emi ame. Ebo na wa gbe, wa gbo, wa gbo omo. Gia ki pepe na you go do me no visit or what. I will do that. You tell me say, if no be truth, make I go do am. I go go do am. Because I be don dey ignore am. Ma be akugbe ma ti tama me boni ya mu ebo already do kuremu. When akugbe tama me, o we me ba yan ogi. Owo se yin na be ba mo ogi. Ina la dia tama, when o tama me ogi okpa ni ba e. E mo ta we obiene Idahosa. Ivie eri o we video kan ne. E ma ni bu we video kan ne so ni Idahosa. Okay, demi okpa ni me ita. Uma pasu la la, gele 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 pasu la la na biene Idahosa. Now, e mo oge mareba. Uga saga me na ya saga we. But ogo ojuku re ni. Owe ime mo oge ba yen. Ovie na ka veve wan. Ogo me we fo na fo na se me mo oge ba we. E mo of Itohan Douglas. Ma be atiti bana ya go e. 10 to 15 minutes or you know la live video re na. In case not taking, I will play the video now. Yeah, what we na ga isu ni ye. But awe mi ga he mi agi ya isere. Kate kate, you wa evidence ni ma me be gbo e. Penu ya lo bi Itohan Douglas se. Ke no bo kan ta e Vivian. Ke no we you no we ta. What time we we e ki awu win e ri win na. Oh yeah, we take over everything, we will play everything. Odafe widow, I no dey do saga with lies. I want to expose you. Even when you hear taban when ya mwe bore, ya we ye mure, ye mure. Because why? 99 followers wey dey follow you, 99% wey dey follow you, dem know my wife. Where umo oge buy. Yes. Dem know my wife. Iyo me neni. Dem know say umo oge buy, you dey lie against her. Na that kind lie. Na, ma baby, even ilele we lele na. I don't want to lie. No make na mwe bo no se me gbe. I don't want to lie. I want to follow you. And the way when I take observe you with Spain we ke pa. Ari Jemi Spain me ke pa di France. Unu ege nu gbe, unu ege ni me gbe. And whatever you are doing, and I'm we we do awu na. Whatever you are doing before, na we ke nu we do awu na. I want to plus everything together and educate my people. Don't rush. You will learn, bro. I say your mind no go touch ground for this expose wey I want. Omozuo, I dey tell you where you okay for ne? The media we gbe career we ne Omozuo ke la webo. Babe ya igun adam e video na na kyo boro na asanyo. Because you know say words matter dey come out when I dey give you. Because why? I feel say you be my mate for diaspora, but you still senior me with 7 years plus. 7 years not easy. And at the time wey the whole world dey, na you take come. But I dey give you info say, man, see wetin I take pass you. You never give me a good explanation. Say yes, Bizugbe, yes. Gonana ngere ya say where ogota. You never give me. Uke de sun afi motor with Jemmy. I be driving motor for France. Even if you don't know if you ene. Eri e bo me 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 o. Eri e ime be o. Eri ime driving license o. People that follow me, people that know me, and the Kenije, they know say na lie na you dey, na info na you dey. E can't stop me. I know say I dey win this race. Even though na 20 people dey watch me, I dey win the race because why? I dey fight you with truth, with everything wey I get as evidence. Fight me with the same everything you get for my body as a proof evidence. If not, they'll run leave you. They don dey go. You dey beat Omozuo, bros. They don dey comot reach like that. We have a viewer, but so have 300, 400. Bros, if people don't tackle you, we take drag is a 200 this time around. Bros, because why? You know wetin I take love you now? Wey dey claim say me una too gallant. If matter meet una, how una take dey fuck up? How una take dey error? You know wetin I take love una part for that issue? Now come dey play our video wey una say we dey kolo. Wara mo oge bama, area kolo, area sigbekena wo kan eje, area sigbekena vi eje. Oge ninu we aya tani. We pe video ri me bet. People go dey say, "My guy, this guy hold weed." Matter dey come out from us. Everywhere clear. I want smoke that kind of weed wey that guy dey smoke. You don't know. I say na tama Omozuo we. Okwo na do tama we platform we we. Igbo gboda fiyen. Uma ti ta we ti moligbo. Uma ti ti me we, but guy, this guy we play video, man, my video dey make sense for your platform. Usanyonya we, but guy, you be big boy. You dey reason me for matter wey dey come out. Why you not come say make I carry that Igbo go give that man? All because of say we, but guy. Igbo no see obo kan wo gbe o me no ya we e ma clear. So that Mary ye ni me si ne. Oma we. But owo Omozuo ga iro bi me. Owo kan ya blog e. But to sa ba ka ifi asan. Ina ya blog e. Oda fun e do ta ma gbon we. Igbo gbe oya sale udo fo. That is Ave gian ya fefefe no we ni ya ta me agbon emi ne ru egbe. Ogi yan ka do ya bere egbe yan ji. That thing we do. I will sit down follow you. Don't rush. Don't rush. I don dey see am say you don dey get up for chair. Where is one son never ga. I will not say me don dey hot. AJ Entertainment, your second page. Although ya agbeni red dead yo me. Me pa wo wa mere. I dey listen to iwa ge we. I dey watch you so that make I not comot for point. But na tomorrow I come analyze your video. Wetin make me still come and do this small thing? Because I want Kali and two. I come still play Omozuo, some video when he do. Because what do he may Omozuo we video? Me mate. Because we got ta wo gun kan dollar wahala. So I now go back to his page. Really ever any ban. Time I Kali. Calm down. Make I reason. Because, oh no, as I dey roll my Kali, I dey reason Omozuo video. Eke ona ka play ogu e. Ogi me ye gi play. Ogi play ogu me ki ye ke do sun agwan we. Ye pon mi ye ko eti. Ye pon wona ye pon na we. Shut the fucking mouth. Usun e ma na adia. No e do aje bogo odafin widow. E o we ki Omozuo. Because why? When you mi oku ofu, you not get respect for women. For women. Area odafin widow mi oku ofu. He not get respect for women. Now believe say since una don marry them or una don dey with them, okpe ami ami ya, okpe ami tin, okpe ami tin, where we ami tin, we gbe mi na ya help na vi oyo wa. E no kwa Ekia nọkpa ne uwẹ wa ya ru ẹre ni, ọ i ẹtin ne uwẹ mwẹ. Or uhẹ ne u lalọ, ọ i ẹtin ne uwẹ mwẹ. That is a big problem wey una get. And that is why, Omozuo, I know say you don quick take for their hand, take achieve o. Owa ebo, but to my be life. Uve masa ọnọ nana. Ne ọ ma kan wowo, ọ ma kan wa, ọ ma kan kpoko, ọ ma kan wowo, ọ ma kan zẹgẹdẹ. Orphanage home ne ọ ta, ẹho wa ọ mu ẹre, ma ya kie ẹre. Okhuo na accuse ginna na na titi vbe ladian do tama ima ban wẹ, ọ lovbiẹ ẹkẹ, ẹ i tọ gbobọ ye ẹkun. Ọ kie ẹre, vbe owerra, vbe ukhunmwu, vbe ẹdovba. Ebo na gha tama uwẹ wẹ, ọnii irẹn mwẹ since 1999, vbene imẹ ta ban uwẹ ghunmwu ye Omozuo. Ọ ma ke ne uwẹ gele rẹn vbe obọ, ọ rọ. Gọmọ na correct nọ. Or dey abuse ugbe tama etuẹn ne iran ho owa vbe nọ ho owa. Very real. Na give away una go do forever. Or una wey sabi give, una go give forever. All the name of Sewo Bob, Obewe Kpowewo. Odafe widow, if you see am among us, for the big fish wey him be, based on old school, oya me tie big fish, vbe igho, vbe egberan, vbe anything. Old school, 1999. Wa ke ọkpo nọ ni khin. Oh God, oh God. Yan to ghe yọ vbe khin bizugbe yọ me nẹ ban, na agbọn make na yayi. Eke ọ na ta wẹ unu ẹvbo nọ block ya. Do you know how many people that guy block? Nọ wa block ban, wa block ẹ wẹ. Iran ghi gbẹn yọ wọ to ghe gbe. Mẹ block ọmwa with them o. Because why? A freedom fighter him. Iwẹ winna vbe na guẹ. A proof man na rọ, he send wẹ, I no go come for your matter. Evidence man na rọ, I no go come for your matter. Na me be bizugbe. We be iwẹ winna obera no mi wo. Do you know where I am? I am a private investigation for my own self. Bros for Maroc, and I go investigate you. Ware tanja ya ke tanja muhaju da. 6 hour journey, abi let me just say one night journey. I go remove you. Investigation to boy, you know. Jorebe. No be social media for be Jorebe. You dey craze. I go investigate you, my nigga. Ila Webo, make I no come be that dolly. 'Cause my name too sell for downtown. Now make me just enter work in our defi win. People no come know why this man vanish. You no know me. You want know me for we real fact. No one know me. Now where I go sit down? I bet where Tabano, where they are, where body. But if I can't go do am, I'll go join the mix of people. But I go not kata vbe ni. Etiọn wo kan na dem demand, na dem say they wan carry their own ẹbọ. So maybe why is a tiny wo ge no ni ya mu ẹbọ re ya mu re. But me ya mu ẹbọ. Do you want to see my wife? Yes. Uwẹ show Vivian bani, una mu Vivian dade. Ya ghe picture no mu dade. E makeup a tuere, ọ tu ijo jo wa o. Makeups. Odafe widow. Tomorrow, I go answer your matter. Not because of your honor. I don't honor when you dey craze just now. Tell you wetin I get for you tomorrow. Now because of Omozuo, I own this one. Guy, you know say word come out from my mouth. When I give that guy, I say, "Bury this one for your house. If you don't fit get this one, no level." Then we you know we are where the bunny. Una mi go ya the ticket wa when wa you go to your house. Amen. Na ẹmwẹ owa nọ ye owa. But every day by day, you go say him gallant. Mona, make he tell us how he take gallant. Una say make he not tell us. Wa sun wa igbo wọn. You dey craze. I must hold and struggle, ya na. Una maje, ya na. Eyo mo pa block. Oye na mi go block. Eyo na mi go. Eyo na bros. Ya na we. Bizugbe wa no. Ya na we, ya na we. Ina won gbe. Adi ya na we ye mata. Aba. Aba, you never know me. Come on, man. You learn, bro. You learn for the hard way. Criminal no him. I no want make my people fall. Or Make dem come be like you. Yeah, you know. Yeah. Okpia, okpia. For many years. Many years, owo se yen wa pe. Yeah. Yeah. Many years. Owo se. Since 1999, yeah. You see? You fine. Fine boy without no pimples. But money no dey pocket. Money no dey pocket. I must greet you, my bro. No be small. Welcome, bro. Comrade Andrew Omofo. I must greet you, bro. Man, me, I don dey ready now. Nothing, 1 hour, 30 minutes to 2 hours, na I don dey road. You understand? Don dey road better. This Odafin with of things, we need to do something, bro. I know say na defend, he say he dey come out come defend, oh. But he need to defend for truth. Wetin we dey ask him, say, my guy, give us account. Since your family no fit ask you, say, guy, when I wear but even where you born now, na is it ya gesu anywhere? Gbera e, atiti ye la te ba we ko no ro wodo ya ho. Orphanage. Nothing. Slow to you say na car. Care after I don gbas gbazos you. Say we see motor yin here. Gbomu, motor yin we aya afia. Man wey don die, wey still dey drive him motor. Let that man drive him motor. Go buy your own 99 burger. Case not taking, you go first that man come Europe. The man wey kpai for Vivian chest. You go first that man come Europe. I say, leave that man alone. If you leave that man car, you go leave that man. Too true. Now I'm weak here. Mamini, mamini, nishike. So far where usogere. I said, I go pop. If you read we how I die in social media, I won't give you chance. Oh. Kai, I must disqualify you. You go know say na me be peace. I go hold you accountable. Oh God. Ume, bros, small, small. Yeah, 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 yeah. Thank God we me me to town here. I never sit down for studio. I never sit down. Make I begin hold your matter. But say we were street, you, bros. I don't say, I say, you don't dey jump. You don't dey. Even evo ya idu aga ewo boy. Ibisu gbe wa ga be wa ya fegi ya wo saga. Me aga me wa ya fe me adu awe saga. You only time I where Ewebu ni majena. Ma boy ogbaro. Oga, you know, dia un egbe ye man. People wey dey Africa. Eti you know the agbe, my mama. We go expose him. How can this idiot dey tell me say me I get a son of 11 years? He get a daughter of 22 years. Say yes, he don dey pass me. That daughter of 22 years, that little girl dey 6 to 7 years. When you run, leave am, leave him mama. Go sit down for another woman house for Germany. Na you dey so. Pikin wey you no train, pikin wey we never see you since I know you. You never say happy birthday, my daughter. The first one, the second one. After me, I don dey expose you, but where you gbon, where you where we bo. See, I get two grown up daughter, adult. One na 17, one na 22. That is the woman, pikin when her mama come to live video, come say, abeg, government say make you dey support us with 150, 150 euro, 150 euro every month. Since you say you no dey marry me again as their mother, you can't accept, I go dey pay. You form Odunga there. As you comot for court wey dey for judge the matter, you run, you carry bag, put am for shoulder, you run enter Germany. Yes, oh, bros, truth must prevail. You understand? Truth must prevail. This time around, you stop, I will start. Okay, bro, I must greet you. I must greet you. Bros, The truth must prevail. No be, even though they lie against, you know say I dey clear you that time, say, man, even you gonna must the time wey must or they use lie of saga, they saga you, even Peter Let. I dey tell you say, bros, you don tey here. Na wetin you know say e never happen to you. Just wey get your courage say you never do am. E never happen to you. E will give you more power to motivate when you take dey give them. Because your own na real. Wetin you dey tell them wey make them dey forge that lie? Na real. You understand? Matter wey you dey tell the whole world, wey make them go dey forge lies against you. Na real. So, the one wey dey forge against you, you know say na lie. E no happen. Na because of word wey you dey tell the whole world. Just like Odafe widow la. You don see her this evening. 3 hours Ogbewaga. 3, he spent 3 hours. 1:20, 1:30, na him wash am. Na him dey wash am. 3 hours plus Ogbewaga. Ibizu Popa Muunda. He play my video for more than that 3 hours. Make e fit confuse people say Ibizugbe na bad person. Inside there, na so so block him dey block. I will block you away. Yeah, Dedemi Okoro. Right and where? Right and where? Yeah, Jaja, either way, Odafe widow. That is what I promise my people. I say when I enter you, I will bring the spirit, evil spirit in you. They will see your color. No rema, no matter gear. In life, we will push forward. I will bring him out. I will bring, I will open, I will. Bro, the day when I begin, when they begin call me, say, man, bros, as you dey do am so, continue. Because this guy think say na only him dey watch him video. Wetin dey come out from your mouth? Say you dey proud. If you do not proud, your fans say you dey proud. Your fans say you dey proud. Bros, no be. If you get 99 burger, you no go make sure am come out from mouth. Uwe ti ta wu mo, eh? Na people go come say, man, that guy, na him get that thing, 99 burger. Na so our life take dey as Edo men. You understand? Izagodo na masa mei. Or you no ta pe, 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 pe. Aegu egun, awu yẹn glass, awu yẹn furnish, awu yẹn mono makoko, awu yẹn oni izagodo na masa mei. Ara fi emi. Oyi dasu to, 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 to. Na sa mei, my brother. Via na fie, even a fie matongbe. Owe, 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 owe. Oh, suave manu we po de nani. When we say yes, they no want be like you. The tight muscle. We clapping now. Who do I celebrate here? Orike Hotel, Wesley Hotel, Aguba. If we check now, the same city, the same community, now they for make that money where you call the clap for them for. And now you fair enter that ground before those guys. Now, you call the clash of kind hand wey not clear, like police wey don remove shirt, don retire. The hand wey you dey clear, I know say you don comot for post, you no dey duty again. Make dem fit give you now, make you dey clear this hand. You say make I no talk. Ah, wa be you are. Obi egbo there. Ekpa mu ata fin wido. Umaye bizu. Oh God. I will give you sense. Orisa will give you sense. You dey see where a man in me vioba. Bros, I no dey do saga say I go come meet you only you one. You dey craze, you no reach equal. Ma be man we wa ni me vioba audio ni. Ti vie ya de ni do gbiyan. Or ni do neglect yan. I use them for parable. E do we mi ga ke mi o ya isere. But you try to for, let me say, fabricate it or fajilogic it to tell the whole world where igbeli yan, iheti yan, ina yan. When I came here, you can call me winch. Only in one area man high. Agba pano yo later. But my can azenkede. Igi ogwa weno. As enough for. Na me we yes. Wetin dey happen to you is a spiritual world things. Dey buy the one when women put journal, those one wey you betrayed. Ajebo tell yourself say You don fuck up. I apologize to the people wey you use ode take collect their things olden days. When we go move away, bro. Ajebo, have you ever hear anywhere I thief money? Three places. Now we don hear say Uduigomu. Bros, I never sit down for your matter. You just say I forgot. Many, many. I no say make I. That is a. I never sit down for your matter. If I expose you, you go know say that I reach your house. I've been doing it. Be me marry 2000 view, ewe me 2000 view, 1500. Una also, we 3000 ge we. Now we dear come. When I expose you, when I come to your house, bros, we are me 200 uka agogo. Ajebo we gwansi 3 hours plus. You no fit see 200. I was there watching you, counting your view. It don't be as you know there. They know there 62 after many hours. Okay? 62, 57. When I come to you, people will understand between me and you saga. That is why I no dey use lie take talk to person when I know say yes. The whole world know where where. We ya, omo ya, we ya, with social media. Mo ya video ge. The way Japan out even whereby, guy, your video, make I ask you whether na only you wey dey do am, na dey watch am. Because why? Just like the way wey you dey dance for Ebizugbe matter today. You go up, you come down, you go up, you come down, you go up. Gumeri leg ye, gumeri leg ye, gumeri leg ye. I will say, I want to go praise you when I want go sleep. All the name of say where to claim rights where you know say you are already wrong. I will please my people. The newcomer, diaspora not easy. E easy. E not easy one, and e easy two. And the way wey you take program yourself. Some my sisters wey be wan try help me that time. Some word wey dem use for me for Africa. When if they come house that time, eh? I follow those kind words. Eh? I can't choose one when I know say e go put me, go put weight for my body. Bros, when I dey Nigeria, I be gambler. 993. When I tell 993, poker. I be Bata boys, na seven boys, Yinyin boys, upper boys. Poker na we dey. Oludo dice, Arole. The day wey we dey roll Oludo, we dey roll Oludo, roll poker for back of my uncle house. Osunde, the one wey senior mama, Mama Ulala, my uncle house. For front of Niger College gates, where they go talk wetin happen there, 2004-5 there, because of gambling. My people think say, man, my family, they believe say na gamble and me I don't feel away. When my sisters wey be wan help me that time, okay, body, because I know, okpawo, yeah, when, okay, body, when I wear, I go on. But you know say, I know say you don't help me. When I give birth to my two children, two daughters. Ewe bona, e get how e be. Then wey dey there. Just like in one ere man sono. Agalila dia, ayi dia. Agalila go, ayi go. Now, she go lies, educate me some kind word where, ewe bo, na different, different style, different, different titles. Ma ya dey okay, oh. Some day, na club, na dey dey okay. Every day, every day club. Some day, na gambling house, na dey dey okay. Some day, 6 o'clock early morning, alarm dey wake them, enter work. Some day, na women, na dey wake them up, come eat. Na women, na dey sponsor them. She talk many, many things. Say na the one wey you choose. Na people go clap if e benefit you. Anytime I take, when I come enter house, that my sister try for me, leave me for Morocco. Last, last, I come hustle anyhow, come say she enter. But that word wey she tell me that time, e dey my brain as I enter house. Bros, I just enter house, I dey Malaga, I just begin work. So tey I dey earn 700 euro. Person wey new enter, I never spend 1 week or 2 weeks. I don dey collect 700 euro, 800 euro. That was 2008 for work o. Small times, my niggas in Magbanware wa, guy man. The same guy. We are winner. Guy, you will be gamma for us. Wetin dey worry you? You just come, you sit down for Malaga, you begin dey work. Me dey Madrid, I dey Madrid. They come begin dey call me. Bros, as they worry me, worry me, worry me, worry me, they come even buy ticket for me. Me wey get money. I come leave my work. I come go meet them for Madrid. I even leave my girlfriend wey I carry enter house that time. I leave am. I go meet my guys. Wey I no go fit mention them. If I mention their name, Ajebo know all of them. Na Madrid na dem dey, Fuenlabrada, Leganes, Villaverde Alto, Eyin Agaji, Pala. I come go meet them. As I see all of them, the high wey we take leave each other for Africa that time for necessary. Ah, bros, wire road, how far? This one, how far? This one, how far? Go, how far? I say, man, Rebe, ah, you know say you know Shema for us now, you know everything now, but at the time, so we're in there, now, our position where me meguana, I prepare, I dey always talk am, I prepare skin lights, different, different cream. Are you shabe, okpoyo tone wo bo, vi, bo na we kwa ya o hinwe. No weather ire ni oni ma ehwe ni, ha. Guy, I come say, Bob. Guy, I come say, make I just sit there. I come, okay, the meri ere legbere. Imado ya ehungo, okoro, even iye mwe kola wa sef. Then, ekwe na David camp, iye abi eni me. Too much stress, you know, Igbo, Blessing. It's from Igbo Akpala, Imo State. Igbo Akpala. She live in Port Harcourt. Mo mo ela wa, ma wo e de na won. You understand? But later she go back to Nigeria as a big girl. She get money for Africa. You understand? Based on stress in my alu nwoke we ana mo eko gbuto. Ma wa la wa eko yina wa di. No sa oba e wo bi omo jo me believe e wo bi omo jo. Ma na idola ma ya ro. So those guys don control me now. I say make e waka. Make you just dey, make she dey do your thing. But I never clear am say me, I no go comot. I no go do am again. She dey Malaga, me I dey Madrid. I dey run things for Madrid. Oh, but also una tell me Benin. Una we are a swim one of your bomb. Bro, see my fear bomb there. Wa idari Madrid. Wa we me. Okori ni sweni any wo ya titini. 'Cause you ya, that's a true me, oya antiti. And what we antiti, ege Madrid oje o, Madrid atiti ye. But we all time me we la wo atiti wa we ya. Me temu. Wa we ro, wa we gion, wa we dimofi. Omede, wa gbomede. We period inu na la tem we. Now, I come say, bros, for this level, wey una wan prepare for me so, I wish na the way wey una take dey well, na una wan do for me. They say, yes, na, ah, you no serious. Bros, e dey our gbabi men, our pari Western Union, they go collect money. I send the go from Portugal, from Norway, from Finland, different, different women, oh God. Yeah, what they call, kwe, oh. Mommy, daddy, wo wa, eme wa po. E guy me no mo di house no na, we via video ato no. Oh, Bob, you know, say money, yeah, they say, yeah, oh, but on our gbu of Central. Oh, so we, yeah, e dey call ya re, oh. From morning till night, where you going? Where you going? Money, where what are you going? Where you going? Understand, eh? Bob! Eme na we ma wu wa adu adu na. Igho khere no lele me reke balagare o ma ifo e ya ti o ti antiti. Sorry, atiti sister. Ah, Andromofon, you know her now. You know the woman, and me and you, she dey follow that time. Now I take call that woman, that woman, her senior sister wey carry her come, her husband, black and white, Harrison, dey via very at all. Now they say the man dey do paper level, dey arrange paper for person work. Na so I take control the man. I come give am 70 euro. The man come say, okay, the next day I come. As I give am, they put my vida lab, everything, journal, taxpayer journal. I go submit am close to Aluche deportation camp, close to Aluche, one place where they dey work for basura things. I help those one wey dey pick iron bed, electronic chair. I come go submit am. As I dey submit am, they take me. Now all those guys, those my central, me, now they carry me go there after I don tell them say, bros, me I no fit do this na job. Ime una na wa mu ebo gbe. Okhuo wa sira wa ta wa bi ju e. A wa bera. A ya ti je ni be Nigeria. Iye gun egwe gwan. O wa sa o iye gun egwe gwan. Those are men wey dey knack central with their mother. Egbe ọdafe we do iye wu. Iwe no bun. Isi ya wu neni ya. Awon ya na do gbanu. Iya age me ya ewe wan tata. Na my guys, my niggas, my niggas. Iya do pon pa ye gbe. A de Olandis iviogi isi ya wo wa. Central men I dey talk so. Dem my guys. Me na gwan okhuo no ye bie ni ya. Iya vio kwe France wan. Dem dey Madrid, dem hold Madrid strong. Oh God, na to just dey fly, fly dey come. I hear move zoom, zoom, zoom. Ajebo, ere Ajebo te we ni ye wu. Vivian awe. Ume ke rurie. We to ta ne, we to ta ne. Uga gbera mani ye gboa. If not te we ni ye wu ni. Men wey real lazy, wey chop woman money, wey no use am do anything. Bros, if you see their life and the way wey Ajebo take live, e no change. Both those my friends, the same things. I work in a single mother young. So when we signing, those are big boys. When me come Madrid, big boys. We are go out on here buy go full for Farabada. From there, go to Keep. Go club, everywhere we full. Anything at the black label. No, yeah, come one is in Madrid. Red label and black label. The golden drink in Madrid is black label. But men dey kill red label till they represent. Those my guys, na red label dem dey. But when we come after we don get muscle, we come change am to anything. No be say anything no dey that time, but Madrid boys no dey quit say na anything na be their drink. Black label, red label. You understand? So my people, why am I saying this? Na wetin bring this guy come this arena of yeye life. And I'm here where okpobole la be you gwa. Ona ye na e Frankie no da la we boga awe or ave man no da la we bo. I say na toge Frankie, Frankie na give. Well, if Frankie have it toge, Frank your new come. Okono rewe 10 years ago. Oye da rewe kenu we ye. If they do things like am, oye dare. That is why I said, we want to ask you. If you know ya gbon ton, so that the time no buni e de yo. Where ya where it eri mono na be, eri was with on a video. Bros, you are not a Benin man. I am a freedom fighter. Emi Akime Yazere. I want to expose you so that me my people not believe say we egbe oho, egbe ma oho. True abia you wanna bere ewo bo. Bros, egun hin empty vessels. Egbe ma oho. Believe me. You never a stand where me and where me and platform were there. Also now when you be again where Ruda be when I can, yeah, all this. Bros, even when I went where lad ya me na you okay, yes, I saga pay you when you want come out come saga. Plus you hear TV baby me saga. If you hear wetin come out from my mouth, you run enter house. Because you carry when they bug eru wala. Uru lebo eru wala we papa. Ojo ni ye on vi bisu gbe pe ojo ni ma. How? Wa vi bisu gbo gun na ni awo no ya win na no. Why na that tawe odo mi we go e. Edu kala de do tame bo bege ni. Mo ibisu gbe. Bros, unless I no want sit down for matter. If I sit down, you gbas. I make you. If I fall crook for your head, it go scatter. And before that crook come, you know, no. And before I fall crook for your head, I know say you be evil. Me no bros, nice one, we bona be one. Ko wa pa no. Una wa koko. Mo ba se ki no bi ne ize na. Ovi olila upon. Call me any name you will call me, but wait for wetin go come out from my mouth. Uka ale here. Mo ipisugbe. You dey run dey go. You no go fit use shame and disgrace cover am. If you want TV man, wonu view go. If you very na video ni ga, iye when you tell my mouth, do de baye, do de baye ze ipisugbe. Come on, man. Person wey go come join you, make e first listen for wetin come out from my mouth. If na wetin he go fit join you, fight. Because why? Usueme ni meta mo we. Eh? Ori ibude no bun iyerere. No make na taji ne button. Sia kongba. Nigga lose guard when you were lose guard. Where you come dey use teeth, dey count wetin you no get so. And true true, ogele sia kongba. Ni e ye na nia. O se we ne we bob. If you not do we we bo. If you pa ya proud, omo no makoko. Uwu bie, o we moto, o we be, o lipot. Una e wo bob. Ave ni, no ka doi, o de no resi, e ni ya. Àwọn náà rí ẹwẹ bọ̀. Ọ̀nà ẹwẹ ozukpalẹ̀ ẹwẹ yẹ̀wò náà máa yan. Ọrẹ for hustling. Dọ́mà ejo wà bàbá náà wẹ̀rí jo. Ọ̀kẹ́kẹ́ nu ara ẹ̀ wò bọ̀ owó àwọn owó àwọn. Ẹ̀ ọ̀sẹ̀ ni wẹ̀ mana oyó wà. Nna yẹ wẹ̀ bọ̀ kí n wà. The same thing you are thinking. Igo nu wẹ̀ ayà o. Ni nu reggae musician ya akpe music nwe. Ọsẹ wẹ ya ari otọ wo we village ọkpa wẹ kọ abọ. Azẹ bi gbo ẹ wo bi aso ẹ na bi yẹn wo bi mẹnẹ imọ wo mẹ to ẹ Progressive Union. Awo ọma gbẹ do wa wa yonu wa diẹn gbẹ. Nana nia igo na be wa bi ri enu nana nia. Ista nana nia. Ẹ tu ave ya we mi agbọn wo ke yes. Ni ve ya ẹ poko na no ro gwa na. Ni wa ri yo ego kere ro ade. O ma help me. Sorry, ma help e, ma be ri go na yo help me. Yo koko we koko mo. No. Wa ve ya gbere tattoo. Wa ve ya de singlet or central ve. Wa ve ya de glass. Because why? You have to renew am so that in case abi wa na pa. Omo no bere ni go do okay. No ave mu. I would be kevate. That is the work of Central. But bro, I am not attacking you because of Abieyuwa. I am not telling my people what I see for your body because of Abieyuwa. I have been doing this. Abieyuwa Rekenije, I have been doing this. Even my almost war, we dey do our things. I have been doing this. Even almost war, we look at me. I must surely be there to telling you where, bros. I want on him on the tell me video. So nothing you will use to excuse yourself where giving on your basic big boy. No. You and Don Prince, nothing when una go take excuse yourself. Where give no say any basic boy error. I say where if you are going away, when make the pressure come enter your body, why uwe isamaga? Uwe isani ni ya. Na so you dey block people, Jonah. Oh God. Mo busy gbe gun mesu wa. You understand? Egun mesu wa ya su wa e mata ya ya re. Ai su we ni gwale enwe nwa kino si kamu. E o we kin. Because why? Bros, we na rebe 2003, 4, 5. We na ye anyi veri ya. Aye no we mi no si e. Ina, uma make ya. Ama we 99 ore. You are acting like this. We have to ask you say, ina, or ebo no ho mu gbo. Because a woman, a mama yo ho na tai we bros. E even no face e, uwa yige ne nemi ya degu igbina. Oka nyaga, and that woman I carry you come. Ama e glory wu we mi ne, okpe e. Okwe ti muere, e ti yu wu he e muere. Oyi wu he e mo twen no pe avere. Oni ebi ye va nu me webo. Gwa wo twen no pe. Uhe, omu ware. Ve na gwa ne. Uhe no mari. Omo no be bie yo. Uma eve ni ya e. Uma eve ni ya da. Uri efi ada. Unemi ya. Uwe bede. Udukpon. Udibata. Uti alo keka. Bizugbe agbo e udo ladian we ume 22 years. My people, make una reason am with me. Without say I no dey do saga with this guy, I dey expose am. Tomorrow I will continue with am. Day don break. Imi ala nwina na ya akpa na. Now till tomorrow, bros, the strategy of to expose you is going up. We are not doing saga. I am not doing saga with you. Now you dey do saga with me. That is why you dey lie. You say my wife dey sick. This one dey, our enemy dey sick. This one dey, now you dey do saga because later you will say you call am saga. Vi ye jo eti moju kure. We te onu we please we derio. Iye mi no ga la den onu. Even wo kan me na do agie. Eyi mo te ye jo ta na egbere mo ni a. Iye jo ta ni a. E mo ta iye jo ta ni a. Egbe re mo ni a. Ọvbokhan mwẹ na do agie na do tama mwẹ, we gi na do bota with here. But you think we maybe na because of my sister Oviedo Oviogidi Gange, appear you why you may attack we. Wa ta agbon atama we, shut the fucking mouth. Bizugbe, I be dealing with you. Even I be wa are man. Wa get him ya me. Mi a wa give ni ya de. I wa te we. Ajebo mi a gbe na. Imi a live video na mama. I will talk to you later. Awale. Later I call him. He better we sagaris ohamagume comments because penny egu egun or a papilo or make a peace no no aya lawe bu odo. Eri yẹn re table ime. Vi yẹn isun awe ta ne we yẹn Vivian ne wo wa. And I tell you my secret. Imaka expose egbe me ma be wa. Ma be uta ban we eteme.